Muy buenos días, hoy es 2 de agosto, año 2026. Estamos aquí en un taller magistral de cocina macrobiótica. Vamos a hacer algo novedoso, por eso yo lo quería registrar en forma fílmica o filmográfica. Bien, acá nosotros tenemos arroz con azuki. Acá tenemos arroz con azuki y el arroz con azuki se cocina con agua y sal, ¿verdad? El arroz integral con poroto lo cocinamos con agua y sal. Voy a bajar un poquito el fuego de la sopa y seguimos explicando. Ahí está. Esto es para tu perro. Perfecto. Estamos grabando, ¿eh? Atención que estamos grabando. Seguimos. Entonces, para cocinar 500 gramos de arroz y 100 gramos de azúcar vamos a precisar 1400 gramos de agua o 1400 centímetros cúbicos de agua. Pero la novedad es que en vez de salarlo con sal, acá tenemos sal del Himalaya, acá tenemos sal de mar, de Pablo, vamos a salarlo con agua de mar. De esa manera nos aseguramos una calidad absolutamente pura de sal. La única sal pura es la que está aquí adentro, en el agua de mar. Acá tenemos agua de mar. Entonces, como nosotros tenemos 1400 centímetros cúbicos de agua, vamos a precisar ¿cuánto de sal? 10 gramos por... 14 gramos, muy bien. Gramos. 14 gramos de sal. Y esos 14 gramos de sal, en vez de obtenerlos de sal seca, los vamos a obtener de agua de mar. ¿Cómo lo hacemos? Por el siguiente cálculo. 100 centímetros cúbicos. Yo igual se lo doy después en la receta impresa. 100 centímetros cúbicos tiene 3.5 gramos de sal. Podemos redondear 3, porque ahí es que la salinidad no es tan fuerte. Así que vamos a redondear para abajo, 3. Para tener 14 gramos de sal precisamos 400 gramos de agua de mar. En 400 gramos de mar hay 4 por 3, 12. Entonces vamos a poner 500 de agua de mar. Acá está el agua de mar, acá está el medidor. Y le estoy poniendo agua de mar. O sea que si yo me como toda esta olla, me estoy bebiendo medio litro de agua de mar. Ando volando. ¿Qué enfermedad puedes tener tomando todos los días toda esta nutrición? Entonces acá tú puedes ver, acá está el 500. Acá está el 500, pero yo preciso 1400. Entonces, ahora lo que voy a hacer, porque no voy a poner agua de mar pura, sino me va a quedar como 40 gramos de sal, va a quedar un salitre. Entonces le pongo agua común, que yo la puse, esto es agua de manantial, la puse en un vaso de cobre de 24 horas para que se llene de átomos de cobre. Y eso lo hace más potente. Completo el litro. Y ya tenemos nuestro primer litro que incluye la sal. Ahora me faltan 400 gramos más. Entonces ponemos este restito que quedó acá. Y tenemos un segundo vaso de cobre. Este lo compré en tienda mía. Lo compré de Estados Unidos, viene. Aunque el origen es chino. Como muchas de las cosas, como hasta la ropa interior es china. Bueno, no hablemos mejor de esas cosas. Estamos en un video internacional. Vamos a completar los 400 gramos. Y después cocinamos el arroz como siempre. Le podemos poner una salita, le podemos poner un poquitito de sal del Himalaya, le podemos poner otros condimentos. Yo a veces le pongo un poquito de este condimento, una pizquita de, esto se llama cúrcuma. Le pongo un poquitito de cúrcuma, pero básicamente el proceso es similar. Lo único que yo quería mostrar como novedad, que esto no se enseña en ningún curso, y yo aquí en cierta manera estoy cambiando la ortodoxia, es que el arroz integral lo cocino, lo salo con agua de mar, en vez de salarlo con sal. ¿Vale? Cortamos por aquí y después seguimos en el siguiente video porque vamos a hacer... Bueno, ya podemos hacer la segunda parte del video. Voy a poner esto en el fuego, porque esto lo va a escuchar Martín Gil desde la ciudad de San Diego y también Valeria. Valeria está en San Diego y es estudiante también de nuestro curso. Acá vamos a hacer una sopa crema. Entonces, en esta sopa crema vamos a hacer un nishime. El nishime ustedes lo conocen. A ver, acérquese a ver si sale el ruido del crepitado. Se escucha, ¿verdad? Vieron que uno cocina con el oído también. Mira el fuego bajito. Uy, qué pesado que está. Ahí está el fuego bajito de mi cocina. Esta es una cocina Electrolux, es de las mejores del mundo. ¿Qué tenemos aquí? Tenemos cubos de zapallo orgánico, fresquito, recién comprado en la feria.
tenemos cubos de boniato que los picó Norma Marín Montero. Norma Marín Montero es una de nuestras alumnas más fieles. Ella picó también nabo en cubitos y también le vamos a poner, picó boniato. Y también hay nabos. A ver los nabos si los encuentro, que los picó Rosa Sosa. Mire qué lindo que cortó Rosa Sosa. Bueno, este no te quedó muy lindo, Rosa. Vamos a buscar otro mejor. Así ya te hacemos propaganda, porque vas a ir a Estados Unidos, ¿eh? Te van a llamar de allá para cocinar. Este lo cortó perfecto, este le quedó más lindo. Cortamos los nabos en cuartos, cortamos el zapallo en cubos, lo cortó Gustavo Medina. Con cáscara. Con cáscara, porque yo le dije cortarlo con cáscara porque la cáscara de Jan tiene muchos nutrientes. Y Gustavo Medina es estudiante de nutrición. En unos pocos años va a ser un nutricionista prestigiosísimo, solicitado en todos los países del mundo. Entonces tenemos el zapallo en cubos que cortó Gustavo Medina, el nabo que cortó Rosa Sosa, el boniato que cortó Norma Marín Montero. Y le vamos a poner un puñadito de apio que lo cortó Alicia Garrido. Todo esto se cocina con 2 dedos de agua, que ya están acá, no los puedo mostrar en el video, los dedos de agua, pero le puse 2 dedos de agua. Y ahora me falta ponerle un poquito de sal. Así que le voy a poner un poquitito de sal, como hacemos siempre con los nijimes. Le voy a poner así a ojo, un poquitito, una lluviecita de sal. Y esto se va a cocinar 2 horitas. Y después que esté todo cocidito, se puede comer así, delicioso. Pero lo vamos a triturar y vamos a hacer una sopa crema. Esta sopa crema es un postre, por eso lo vamos a tomar al final de todo. Pero ahora son las 11, vamos a dejarlo hasta la 1, con fuego lento, que ya mostramos, con tapa. Yo a la tapa le pongo un peso, pero como no le puedo pedir a María del Carmen que se pare arriba o que ponga las manos así, voy a poner casi 1 kilo de piedras recogidas de la playa y eso va a quedar así 2 horas. No hay que hacer nada, se hace solo, hay que tener paciencia nada más. Entonces, este plato es un nijime que después se va a triturar, lo vamos a mostrar, vamos a usar un brazo después a la 1 y ahí lo licuamos. Vamos a tener que agregar un poquitito más de agua. Así que estos son los 2 platos básicos. El arroz cocido con agua de mar, la sopa crema y después con este arroz, con parte del arroz, vamos a mezclarlo con harina y vamos a hacer un pan de arroz simple para hacerlo en el momento. No hay que esperar ni fermentar. Simplemente se hace la masa y se moja la masa con el arroz cocido en vez de mojarlo con agua. Y queda fantástico.